Dó trí cethir beo dia raibh bíonn an seo ag léamh na nuaachta as Meiriceá don Chaimar de cheáin seo gaman éisce second. Os agam í cheartm seo dhéanana thús an taifid ach well slightly. Chnéis sin scríomh síos an seo. Tá sé rómha le fágáil slightly. Coroma. Se nuacht as Meiriceá don éanú lá ní feabhra chun bhíle san díag. An túachtar an. Ní féidir stoppa chu leis. Ní féidir. Tá sé I mbun Cainteanna leis na daonlathaí ach má sé tá siad rééis a thuirt le fios gur choramú iad na Cainteanna agus nach chuil fiúntas be na fisrithe atá bon. Thug sé an teolas seo waí in agalamh leis New York Times. Cím fágamach agalamh ag leis New York Times nuair a deir sé gur nuachtáin gan mhaith é. Ach péiscéile tá sé rééis a thuirt le fios go rachar sé I rá leis an Balla teorann seo gan reachtóirí gan cógáil. Níl is agam cábhágan sin déanlas sa tír seo ach nu sin scéile. Thaíonn sé go raibh éon éagóis sa rud seo. Well, dhearach sin, sé túachtar an agus pléann sé nuacht bhréagach le Salzburger. Arthur Salzburger. Fáilte thóra New York Times. Dír dagar Salzburger Trump srían a chur an rhetoric freasa tá Trump ag fáilsiú ag tarchar é cheansú chlí éigin ag rá go bhfuil sé ag chur hiiriseoirí maol. Tá sleachta as náglah ar fáil I New York Times an léinneamh ach sin deir le mo chuid cainte faoi sin. Cóhaon tú is dócha. Gaman éisciil caimar idir cheáil in seo. Go bé cóhaon tú. Conra. Tá na stáitiantaithe tar éis conra Rialú aram núcleach a chur fionraí leis Rúis. Sé seo faoi Stáit Mike Pompeo hadhaíonn go bhfuil an bhuileán go mbeidh arm rás nua dá bhór. Buí seo ceann de na chonairí deirí Rialú arm leis Rúis agus gan na conairí seo go sabhairití. Níl éon rud ag chur stop le arm rás nua. Bhí córáití má séidir córáití a thuirt orthu lasánta agus tesaí
idir an dá chuacht le déanaí ach níor réitiú na líomhaintí go raibh Moscow ag sárú an chonartha tíorma ag teastal wim. Ach níl an béarla go amach irid, so bairm techt ráisiige. Tan réilgan is congrid am a hangan an béarla ach fósaí. Elizabeth Warren. Tá Elizabeth Warren rééis a feachtas uachtaránach ógurt. Ar nó tá an omíocht sách dhéir in measc na néanlach agus tuair mhaithe go dawn nach bhfuil seans dá laid ag poblachtánacha ar bith sa chéad toghcháin eile ach cábhas. Cibé tá si rééis leiscéile gháil leis an náisiún Cherokee. Nis am cin fá. Tá bainteach seo leis an tástáil ADN, DNA as béarla, rinne si níl am cin fá go cheart leiscéile gháil deartha nach bhfuil arsú le cin áíre. Ach ag lorog peibliachta. Ar a laid is ahrú tón is seo ón seasta peibli bhíice go dtí seo nóir nadhfuil sí milliún ar bith. Cén milliún atá le hadhfuil níl is agam. Ach ná bhacam éis le Elizabeth Warren, tá Cory ag ri do ainm Nuacht na néanlach. Seanadú as New Jersey faoi láthir agus táthar tuairt le fios go mbeidh chlár-oibre, chlár-feachtais, súáilcach, dearfach ige, dóchasach. Agus tíochar sábhaid bíochas sa go dawn go bhfuil dóchas sa teastáil wein faoi láthir. Well, tá na chuachtaí Israelacha ag buga in Meiriceá in éire siad tlaib agus Ilhan Omar mrá Moslamacha a táú don chógáil agus atá cáinteach go maith i dtíobh Israel. Ar nó tá an sean scéal arsúil ag Israel má labhraíonn tú faoi Israel, má labhraíonn tú faoi AIPAC is frithúdachú. Agus tá gairí go hiontach mhaith leis an scéal sin, idir an dálíonn tá mrá seo ag muilú na muilí, nó bhfuil ghlachan na muilí ó lucht Israel Meiriceá. Tá fostaíocht sláintiúil i Meiriceá, míanair, i náineann an dúna síos rialtais. Cuirú 300,000 post leis an slua oibre? Le méid oibre thuaidí Meiriceá níl is agam. Ach mar sin féin, tá díostíocht orba hasúsca ceire fan géad neamhréir nach féidir leis an nuachtán a bhíniú. Tá dawn Meiriceá lán na eabhríaltachtaí mar sin faoi láthir.
A bhréaltochtaí a dúirt me. Tá ach mar sin féin agus méid na bus agus an ráta fostaíochta áirithe is cur iireachta seo ó thaobh foiide sláinte na fostaíochta in Meiriceá. Hooray the Donald Trump. Foxconn agus Wisconsin. Din chéadúir tá thuirg tuairt le fios. Féidir nach dardói. An monarcha seo in Wisconsin. Ach, tháinig uafás Trump agus labhair sé le Foxconn agus deir siad go leanaí siad raibh leis an monarcha ainneoin an méid a dúrú. Ach caithfar rá go bhfuil an fuachtaigh breithéir I teasach acu faoi láthir ní léirneachar cén seasamh atá acu. Dearhain go bhfuil siad ag spáint an luainní seo agus an idirghá chomhairleacht seo mar tá acu nach maith Trumpán I gceann dhá bhliain agus gur féidir le cúlú ón ghealtanas idir an dálín ar nó cad a thárlós do na lascaní go léir sin na fuairsiad agus na dreasachtaí. Go bhis. BuzzFeed. Caim rá, níor chuúnú sé táda faoi BuzzFeed riomh ach go tá na meán ag tuairt le fios gur a bhíad san terma eile atá weim áhhar a hanga ach nachfuil ceanródaí. Tu go le fios go mé ceanródathe iad BuzzFeed ó thaobh ar is seoireachta. Ach tharla conspóid nó chuúda déanaí agus tá siad I gcearr siar ar fostaí anois. Rud a thugann le fios go bhfuil an todhchaí níos mó den seandeanmh ná mar a ceapú ar dús. Tagan an Russian timp nach dagan. Fir gorma agus mrá gorma le. Bhfuil gailge ragtime. Ní féidir gailge bheithir. Níl is gom céir is brí leis an méarla fiú a gháin gur focail béarla. Tá a New York Times ag fáil siú scéal báis Scott Joplin, máiste ragtime ar nó, agus Mary Ellen Pleasant an Kelly Hoid, agus an déan úscailteoid agus milliúnaí freisin dean dála an scéal. Cert a hálad an abart sin. Well, tá orb in New York Times. Bailio díar a New York Times. Níl siad ach céad bliain nó mar sin roianach. Tom Brady. Ní as sasan an nua agus caitheann sé róán in Nuacht ach tá an taring chéanna agus an cháil chéanna is sasan an nua agus a bhíar na Kennedys. Mac ochtathe an cheantar agus deidir leis seo dhéanana trí chráthúlacht úniu, má fearlat. Stíl warachtála. Tá méid marcáil an termar sin mar is maiile mé. Stíl warachtála. Agus troid leis an NFL
idíh lífróidí díhhailscithe. Ní anna me tagart don chunspóid sin hála gáh nó trí bhliain hin. Agus rachanéra í go dtí ag ásaíocht núcléoch ar nó tá Rachel Bronson he caint faoi cealú níthe. Cealú an chonartha sin leis an Rúis. Well, chuir fionnaí é an áíre ach mar sin féin. Tá muid a bháine fi nach bhfuil ó híh sláándáil damhanda. Caintear David de Steno, níor chuala me riamh faoi David de Steno, ach tá sisin ag tarint áirde an náideas tá farsing I measc lucht ólaíochta I díobh spiridáltocht. Deir sé go bhfuil an náideas seo ag cothú ag chur sríanta agus gur bach fisrucht empíreach. Fisrucht torganmhach is tócha. Níl is ag an céchaí, mar níor lé mé an tal. Sílim gur bíné an méid don láinne, bhfuil ein termí nó agam ní dóilem go bhfuil. Ísleidú. Ísleidú. Corí mé téire leis an tafad mar sin, agus gcuichi mé ra dé ormh go léir, tá súla agam go mbeidh muid a caint le chéile rís ar a bhád ach idir an dálín slán tamil.